Les livres. Les chats d'ébène et d'or ont traversé le soir. Au-dessus de la vie et des formes, dans l'air, non remué jamais de la pensée abstraite, point immatériel, inaccessible et clair, et les avait, jusqu'au fait, hissé le songe et l'unité d'un Dieu. La matière, qui donc y jettera les sondes? L'être immense, absolu, total, empli de son unique éternité les mondes. Les sages blancs, assis sur la montagne blanche, ne voient même jamais d'éclairs, lointainement, tomber vers eux par à travers le firmament, tellement haut se darde son rayonnement. Les chats d'ébène et d'or ont traversé le soir, avec des bruits stridents de vrille et de fermoir. Et lucides cristaux suspendus sur la mer, discordantes des figures et apparences, dans l'immobilité de leur fixe sens, les lucides cristaux scintillaient sur la mer, et ces vagues vers l'infini échafaudé. C'était Platon, des purs orgueils guidés, de qui se réclamait, pour à l'instant finir, le monde inconsistant et bref du devenir. Les chats d'ébène et d'or ont traversé le soir, avec des bruits stridents de vrille et de fermoir, et des griffes en l'air, vers les étoiles, comme une grotte d'yeux et d'oreilles ouverts à des splendeurs myriadaires. Les sens braquent leur fût rouge et solidaire, par à travers les faits, jusqu'à la pensée. La mémoire compare, agence et resplendit. L'idée éclate, et la certitude dressée, en mât d'orgueil sur des voiliers de nuit, monte à l'assaut des mers des univers. Et longs rêveurs et fronts ravagés de science, et piqûres d'art de ces vérités, à travers des siècles de patience, vers notre ivresse d'absurdité. Les chats d'ébène et d'or ont traversé le soir, avec des bruits stridents de vrille et de fermoir, avec des bruits de vis et de coupoirs, et leurs griffes en l'air, vers les étoiles. Opposez-vous des pauvres cerveaux antiques, en l'église du dogme et de l'extase, ici, sans qu'un sophisme éclate en la pensée, ainsi que sur des limpieux les ors asiatiques. Les paradis chrétiens, verrières de splendeur, brûlent de leur feu clair. Les murailles nocturnes, laissez croire les yeux, laissez pleurer les urnes, divinement de la croyance sur le cœur. La neigeuse raison gèle le doux mystère du bon Jésus pasteur qui s'en revient, là-bas, par les jardins, avec ses pauvres agneaux lasses. Laissez croire l'amour et la raison se taire. Les chats d'ébène et d'or ont traversé le soir, avec des bruits de vrille, de vis et de fermoir. Les chats peignés d'un vent de flamme ont traversé, de part en part, mon âme. Penser, même douter que l'on pense, c'est être. Première, au jour intérieur, cette fenêtre, l'idée est cloïnée. Elle se scrute, insiste. L'infini se conçoit, donc il existe. Et Dieu ne trompe pas l'homme sur l'univers. Mais l'âme humaine encore gothique maintient le corps que rongeront les vers, ainsi qu'un instrument sous son doigté mystique. Les chats d'ébène en flammes ont traversé de part en part mon âme, comme des rages de vent noir, et des tempêtes dans le soir, et des chocs de marée immensément désespérés. La raison est variable et fatale, debout dans le cerveau, à toutes ses issues, préside à l'expérience brutale, et la fixe d'après des formes préconçues. Elle se scrute et se juge préexistante, au sens et à l'entendement. Elle asseye sa splendeur patente. Elle est la reine, et vers son étincellement marchent les critiques et les philosophies. Les chats d'ébène et d'or ont traversé le soir, avec des cris de vis et de fermoir. Ils ont griffé mon cœur et le miroir de mes yeux clairs vers les étoiles. Ils ont mordu jusqu'au sang
mon rêve atrocement agonisant. Ils ont mordu mon cœur et mon rêve et mes moelles. Les chats d'ébène et d'or ont déchiré mon cœur à mort. Les fleurs dernières en la forêt des êtres, après des millions de jours épars, en semaille vers les hasards, l'homme se greffe clair sur ses humbles ancêtres. Et l'an s'épanouit en suprême cerveau, matériel pourtant et de même substance que l'univers qui s'ignore dans l'existence et se roule par l'infini du renouveau. Dites, vers quel seuil de nocturne tombeau? Et des mondes encore, et puis des mondes, tournent autour de lui leur mutuel flambeau. Et l'homme est l'égaré de leur route profonde, et le perdu de leur immensité. Les champs noirs ont traversé le soir, quand le moulin des maladies fauchait le vent des incendies, éperdument sa voile au nord. Lorsque j'étais celui qui se casse la tête, au bloc d'hiver de la tempête, et qui recommence toujours sa même mort de tous les jours. Hélas, ces tours de ronde de l'infini, le soir, et ces courbes et ces spirales, et cette terreur, tout à coup, comme une corde au cou, sans aucun cri, sans aucun râle. Lorsque soudain les noirs chats d'or se sont assis sur ma muraille, ils m'ont fixé de leurs grands yeux, comme des fous silencieux, si longuement fixés de leur mystère, avec de telles pointes de clous, que j'en reste béant, avec des trous, dans ma tête réfractaire, morne de moi, fini d'essor, hagard, mais regardant encore les yeux des chats d'ébène et d'or.